Sanctus Aedis Dominicae Passionis Sacramenta per adjure. Hortensiam Bischofer, Miriamem, per unum Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Ieremiae prophetae. In die Iosii dixit Ieremias Domini demonstrare mihi: ecce hoc naevitur cogentes dimicis studia eorum. Et ego quasi agnus mansuetus, qui portator ad victimam, et non cognovi quia cogitaverint super me consilia, dicentes: Mittamus linguam in palmam eius, et erradamus eum mittere viventium, et nomen eius non memoretur amplius. Tu autem, Domine Sabaoth, qui iudicas iuste et probas renes et cora, vidi immulsionis tuam ex eis. Tibi enim revelavi causam meam, Domine Deus meus. Ego autem. Ego autem, dum mihi molestiae essent, induebam regimini, et humiliabam iniuria animam meam. Et oratio mea in studium meo convertetur. Iudica, Domine, innocentes me, expulia, expuliates me. Apprehende arma et scutum, et exulge in adiutorium mihi. Passio Domini nostri Iesu Christi secundum Marcum. In illo tempore erat Pascha azima In illo tempore erat Pascha azima post biduum, et quaerebant summi sacerdotes et scribae, quomodo Iesum dolo tenerent et occiderent. Dicebant autem: Non in die festo, ne forte tumultus fiat in populo. Et cum esset Iesus Bethania in domo Simonis leprosi, et recumbaret, venit mulier habens alabastrum unigenti nardi spicati pretioso et fracta alabastro, et fundit super caput eius. Erant autem quidem igne ferentes intra semel ipsos et dicentes: Ubi quid perditio ista unigenti facta est? Praetereat enim unigenitum ista vendere plus quam 300 denarios et dare pauperibus. Et fumigerent in eum. Iesus autem dixit: Sinite eam, quid illi molesti estis? Bonum opus operata est in me. Semper enim pauperes habetis vobiscum, et quam voleritis potestatis eis beneficere. Me autem non semper habetis. Quod habuit haec fecit, perveniet ungere corpus meum in sepulchrum. Amen dico vobis, ubicunque praedicatum fuerit evangelium istum in universo mundo, et quod fecit haec inerabitur in memoriam eius. Et Iudaeus Iscariotes, unus de 12, apud et summos sacerdotes opponerant eum illis, qui audientes gavi sunt et promiserunt ei pecuniam se daturos. Et quaerebant quomodo illum opportune tradideret. Et prima dixit Assyrorum: Quando Pascha immolabant, dicunt ei discipuli: Quo vis eamus et paremus tibi ut mancas Pascha? Et mittit duos ex discipulis suis et dicit eis: Ite in civitatem, et occuderunt vobis homo languentem aqua baculam; sequimini eum. Ut quodcumque intraerit, dicite: Domino domus qui maiestra dicit: Ubi est refectio mei, ubi Pascha cum discipulis meis manducem? Et ipse vobis demonstrabit cenaculum grande stratum, et illi parate nobis. Et aberunt discipuli eius et venunt in civitatem, et invenerunt sic ut dixerat illis, et paravant Pascha. Vesper autem facto venit cum 12. Et discebentibus eis et manducantibus ait Iesus: Amen dico vobis, qui unus ex vobis tradet me, qui manducat mecum. Et illi saepe contristari et dicere ei singulatim: Nunquid ergo? Qui ait illis: Unus ex 12, qui intingit mecum manum in catino. Et Filius quidem hominis vadit, sicut scriptum est de eo. Vae autem homini illi, per quem Filius hominis tradetur! Bonum erit ei, si non esset natus homo illi. Et manducantibus illis accepit Iesus panem, et benedicens fregit, et dedit eis et ait: Sumite, hoc corpus meum. Et accepto calice gratias agens dedit illis, et biberunt ex illo omnes. Et ait illis: Hic est sanguinis mei novi testamenti, qui pro multis effundetur. Amen, amen, dico vobis, quia iam non bibam de hoc gemine vitis usque in diem illum, cum illud bibam novum in regno Dei. Et hymno dicto exierunt in montem Olivarum. Et ait eis Iesus: Omnes scandaliza bimini in me in nocte iste, quia scriptum est: Percusseam pastorem, et dispergentur oves, sed postquam resurrexio praecederam vos in Galileam. Petrus autem ait illi: Et si omnes scandalizati fuerint in te, sed non ego. Et ait illi Iesus: Amen dico tibi, quia tu hodie nocte hanc, priusquam gallus vocem bis derit, te me negaturus. At illi amplius loquebantur: Et si oporterit me simul commori tibi, non te negabo. Simili autem et omnes dicebant. Et venit in praedium, cuius nomen Gethsemane, et ait discipulis suis: Sedete hic donec orem. Et assumpsit Petrum et Iacobum et Ioannem secum, et coepit pavere et tardare. Et ait illis: Tristis est anima mea usque ad mortem, sistite hic et vigilate. Et cum praeesset paululum, procedit super terram et orabit, et si fieri posset transire ab eo hora. Et dixit: Abba, Pater, omnia tibi possibilia sunt, transfirme calicem hunc a me. Sed non quod ego volo, sed quod tu. Et venit et invenit eos dormientes. Et ait Petro: Simonem Ionas, non posuisti una hora vigilari? Vigilate et orate, ut non intratis in tentationem. Spiritus quidem promptus est, carne vero infirma. Et iterum abiens oravit, eundem Simonem dicens. Et reversus denovo invenit eos dormientes, erant enim oculi eorum gravi, et ignorabant quid responderent ei. Et venit tertia, et ait illis: Dormite iam et requiescite. Sufficit, venit hora, ecce Filius hominis tradetur in manus peccatorum. Surgite, eamus, ecce qui me tradet promptus est. Et adhuc ei loquente venit Iudas Iscariotes, unus de 12, et cum eo turba multa cum gladiis et linguis, ad summos sacerdotes et scribas et senioribus. Dederunt autem traditor eos signum eos dicens: Quemcumque osculatus furi, ipse est, tenete eum et ducite caute, et cum venisset statim ascendens ad eum ait: Ave, Rabbi, et osculatus est eum. At illi manus ingerunt in eum et tenerunt eum. Unus autem quidam de circumstantibus adducens gladium percussit servum summi sacerdotis, et implantavit illi auriculam. Et respondens Iesus ait illis: Tamquam ad latronem exiistis cum gladiis et linguis comprehendere me? Quotidie ero apud vos in templo docens, et non me tenuistis, sed ut adempleretur Scripturae. Tunc discipuli eius relinquentes eum omnes fugerunt. Adulescens autem quidam sequebantur eum meminisse sindone super nudo, et tenerunt eum. At illi rejecto sindone nudus profugit ab eis. Et adduxerunt Iesum ad summum sacerdotem, et convenit omnes sacerdotes et scribae et seniores. Petrus autem a longe secutus est eum usque intra in atrium summi sacerdotis, et sedebat cum ministris ab ignem, et calefaciebit se. Summum vero sacerdotes et omne concilium quaerebant adversus Iesum testimonium, ut eum morti tradiderent, nec inveniebant. Multi enim testimonium falsa dicebant adversus eum, et convenientia testimonium non erat. Et quidam surgentes falsi testimonium ferebant adversus eum, dicentes: Quoidiam non audivimus eum dicentem: Ego dissolvo templum hoc manufactum, et per triduum aliud non manufactum aedificabo. Et non erat conveniens testimonium illorum. Et exsurgens summus sacerdotes in medium interrogavit Iesum dicentes: Non respondens quidquam ab ea, quae tibi objuruntur ab his? Illi autem tacebunt dici respondere. Rersum summum sacerdotes interrogabit eum et dixit ei: Tu es Christus, Filius Dei benedicti? Iesus autem dixit illi: Ego sum, et videbitis Filius hominis sedentem a dextera virtutis Dei, et venientem cum nubilis caeli. Summus autem sacerdotes scindiens vestimenta sua ait: Quid adhuc desiramus testes? Audiistis blasphemam. Quid robus videtur? Qui omnes condemnaverunt eum esse reum mortuus, exceperunt quidquam conspicere eum, et fallare faciem eius, et colloqueres eum cadere et dicere ei: Proptissa. Et ministris a lapis eum cadebant. Et cum esset Petrus in atrio deorsum, venit unum ex ancillis summi sacerdotis, et cum vidisset Petrum calefaciem se, aspiciens illos ait: Et tu cum Iesu Nazareno eras. At ille negavit dicens: Neque scio, neque novi, quid dicas. Et exitus foris ante atrium, et gallus cantavit. Rersus autem cum vidisset illam ancilla, coepit dicere circumstantibus: Qui hic ex illis est. At ille iterum negavit. Et propulsum rersus adestabant, dicebant Petro: Vere ex illis es, nam et Galilaeus es. Ille autem coepit anathematizare et iurare: Quia nescio hominem istum, quem dicitis. Et statim gallus iterum cantavit. Et recordatus est Petrus verbi, quod dixerat ei Iesus: Priusquam gallus cantaret bis, tu me negabis. Et coepit flere, et confestum mane concilium faciente summos sacerdotes, cum senioribus et scribis et universo concilio venientes, Iesum duxerunt et tradiderunt Pilato. Et interrogavit eum Pilatus: Tu es rex Iudaeorum? At ille respondens ait illi: Tu dicis. Et usabantur eum summi sacerdotes in modis. Pilatus autem rersum interrogavit eum dicens: Non respondens quidquam? Vidi in quantis te accusant. Iesus autem amplius dici respondit. Ita ut moratur Pilatus. Per diem autem festam solebat dimittere illis unum ex vinculis, quemcumque petissent. Erat autem qui dicebant Barabbas, qui cum seditionis erat vincus, qui in seditione fecit homicidium. Et cum exaudisset turba, coepit rogare, sic et semper faciebant illis. Pilatus autem respondit eis et dixit: Vult dimittere vobis veniam Iudaeorum? Sciebant enim quod per invidiam fecerisset eum summi sacerdotes. Pontifices autem concilitaverunt turbam, et magnus Barabbam dimittit eis. Pilatus autem iterum respondens ait illis: Quid ergo vultis faciam regnum Iudaeorum? At illi iterum clamaverunt: Crucifige eum. Pilatus vero dicebat illis: Quid enim mala fecit? At illi magnus clamabant: Crucifige eum. Pilatus autem volens populo satisfacere, dimisit illis Barabbam et tradidit Iesum flagellis caesum, ut crucifigeretur. Milites autem duxerunt eum in atrium praetorium, et convocant totam cohortem, et induunt eum purpura, et imponunt ei plententes spinam coronam, et coeperunt salutare eum: Ave rex Iudaeorum. Et percussuebant caput eius arridente, et conspiciebant eum, et ponentes genua adorabant eum. Et postquam userunt ei, exerunt illi purpura, et induerunt eum vestimentum suis, et adducunt illum, ut crucifigerent eum. Et angulaverunt praetereuntim quipiam Simonem Cyrenium, venientem de villa, patrem Alexander et Rufi, ut tollet crucem eius. Et perducunt illum in Golgotha locum, quod est interpretatum Calvarii locus. Et dabant ei bibere murratum vinum, et non accepit. Et crucifigentes eum diviserunt vestimenta eius, mittens sortem super eos, qui quid tolerent. Erat autem hora 3, et crucifixerunt eum. Et erat titulus causa eius inscriptus: Rex Iudaeorum. Et cum eo crucifigerunt duo latrones, unus a dexteris et alium a sinistris eius. Et implenta est scriptura quae dicit: Eum iniquis reputatus est. Et praetereuntis blasphemabant eum, moventes capita sua dicentes: Va, qui destruxis templum Dei, et in tribus diebus reedificas, salvum fac te ipsum, descendens de cruce. Similiter et summi sacerdotes illudentes aliterem cum scribis dicebant: Alios salvus fecit, se ipsum non potest salvum facere. Christus rex Israel, descendat nunc de cruce, ut videamus et credamus. Et qui cum eo crucifixi erant conveniebantur ei. Et facta hora 6, tenebrae facta sunt per totam terram, usque in horam 9. Et hora 9 exclamavit Iesus voce magna dicens: Eli, Eli, lama sabachthani? Quod est interpretatum: Deus meus, Deus meus, utque delinquisti me? Et quidem de circumstantibus audientes dicebant: Ecce alium vocat. Currens autem unus et implens spongiam macetam circumponensque clamo potum dabat ei, dicens: Sinite, videamus si veniet Elias ad despondendum eum. Iesus autem emisit vocem magnam, expiravit. Et velim templum sersum est in duo, et summa usque deorsum. Videns autem centuria, qui ex adversa stabant, qui esse clamans expirasset, ait: Vere hic homos Filius Dei erit. Erant autem et mulieres de longe aspientes, inter quas erat Maria Magdalena, et Maria Iacobi minoris, et Ioseph mater, et Salome. Et cum essent in Galilaea, sequebantur eum, et ministrabant ei, et alia multa, quae simul cum eo ascenderant Ierusalem. Et cum iam esset factum, qui erat Paschivae, quod est, ante sabbatum, venit Ioseph ab Arimathea, nobis dicere, qui et ipse erat expectans regnum Dei. Et adulcatur intravit ad Pilatum, et petit corpus Iesu. Pilatus autem mirabatur simul obtuisset, et accessio centurione interrogavit eum, si iam mortuus esset. Et cum cognovisset a centurione, donavit corpus Ioseph. Ioseph autem mercatus sindonem, et disponsa ea involvit sindone, et posuit ea in monumento, quod erat excisum de petra, et evolvit lapidem ad ostium monumenti. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Custode me, Domine. Custode me, Domine, de malo peccatoris, et saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sessum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Dominum Deum nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens, aeterne Deus, qui salutem humanus genus in lingua crucis construisti, ut undis mors orabatur, inde vita resurgeret, et qui in lingua vincebat, in lingua quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremant potestates. Caeli locum virtutis ac beata seraphim socia ad exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ultimunditiae iubilis deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis solidaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Miserere vestri omnipotens Deus, et miserabilis es, scrupito falso vita perpetua, indulgentiam ad suam remissionem peccatorum nostrorum, tibi vobis, omnipotens, misericors Domine. Ecce nostra, ecce totum peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida mea, sed paene de verbo salvare animam meam. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida mea, sed paene de verbo salvare animam meam. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida mea, sed paene de verbo salvare animam meam. omnibus tuis, omnipotens Deo, et vita nostra curenta, et redime nobis et fidentem quae veniant, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Per malum capita vestra, Deo, tua nos misericordia, Deus, et omnia salvatione virtutatis asperge, et capite sanctum novitatis efficia, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Haec erat in principio apud Deum. Omnia facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux omnium, et lux incendit enim non comprehendunt. Fuit homo spes ad Deum, cum enumerat Ioannes, haec venit testimonium, testimonium praeter lumen, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux, sed testimonium praeter lumen. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venit in hoc mundum. In mundo erat, et mundus factus est, mundus eum non cognovit. In propria venit, et suos non receperunt. Quotquot eum receperunt, eandem deerunt natura filios Dei fieri, isque omnes quae non ex sanguinis neque ex voluntate neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus eius quoque si unigenitus a Patre, plenum gratiae et veritatis.